Bonswar, byenveni pour nou bilten an Kreol lo SBC. Nou konmans avek bann gran tit. Pour konmanse, servis zidisyer pa'n kas okenn regilasyon konsernan larzan dan bidze sistenm zidisyer ki pe ganny depanse pour ranforsi sekirite pour son bann manm. En kondannen i resevwar tretman medikal klinik Anse Boileau ozordi pour blesir ki'n gannyen dan en bagar kot prizon Montagne Posée. Msye Brassey Ladline i bomaten pret serman konman nouvo Master Lakour Siprenm State House. E aletranze, Lafrans i ranport Lakoup Mondyal pour dezyenm fwa dan 20 an. Nouvel an detay aprezan, servis zidisyer pa'n kas okenn regilasyon konsernan larzan dan bidze sistenm zidisyer ki pe ganny depanse pour ranforsi sekirite pour son bann manm. Rezistrar Lakour Siprenm, Juliana Estico, ti donn son reaksyon swivan en lartik dan en zournal konmkwa larzan piblik in mal ganny servi. Anba lalwa, bann manm dan servis zidisyer i ganny sa maksimonm sekirite posib pour zot kapab fer zot louvraz byen. Sistenm zidisyer an se moman i annan en lotonomi e depans lo sekirite i en keksoz zot pe asire pour tou zot bann manm. Dapre Rezistrar Lakour Siprenm, Madanm Juliana Estico, sa i kouver tou laspe, depi zot sekirite personnel ziska zot propriyete. Me resaman, in annan en sitiasyon ki'n ganny pibliye dan zournal lo fason ki sistenm zidisyer pe depans larzan dan son bidze, ki selon en lartik pe mal ganny servi. Sa i konsern en baraz kot lakaz Sef Ziz Mathilda Twomey. Sekirite i pa vedir zis en dimoun pe debout kote lakaz, pe veye ouswa lo en propriyete. Sekirite i gran letan ou get li, e i enkorpor, i annan plizyer konponan ladan, e mon'n vwar li neseser pour form parti sekirite, alors nou'n bezwen antre dan en kontra e fer desizyon ki nou'n pran. Konsernan fence, i pa en issue akoz i osi form parti sekirite sa zofisye zidisyer. E sekirite ou bezwen fer sir ki sa dimoun napa okenn threat, okenn danze. So, met en fence, met en miray, met en baro, whatever it is, i form parti son sekirite e mon pa war nanryen mal avek sa. Madanm Estico i osi dir ki sistenm zidisyer i swiv tou bann prosedir ler zot pe fer bann depans pour sekirite zot bann manm. Si ou pe dir mwan konsernan bann lalwa ki'n ganny kase, as far ki mon okouran, mon konnen, nou pa'n kas okenn lalwa ki annan pour fer avek finans, e okenn lareg ki'n ganny met an plas, e nou'n fer li dan tout lonnekte, e nou annan tou bann dokimantasyon neseser, so mon pa vwar nanryen mal ki nou'n fer ki'n bezwen al dan bann zournal. Msye James Camille i sermante ozordi konman mazistra. Sa seremoni ti fer ozordi kot Pale de Zistis. Msye Camille ti konmans son karyer konman en enterpret lakour an 1994. I ti zwenn biro Attorney Zeneral konman prosekiter piblik e in osi asistan depite sef prosekiter piblik ziska ki i ti kite an 2011. In apre travay konman en direkter zafer legal pandan 4 an. I ti retourn travay dan biro Attorney Zeneral konman sef prosekiter piblik an 2016. E dan son kapasite konman mazistra, Msye Camille pou, apard lezot ka, konsantre lo bann ka lye avek lalwa trafik e lanvironnman. Touzour dan menm domenn la, Msye Brassey Ladline in ofisyelman vin nouvo Master pour Lakour Siprenm. I ranplas Madanm Helen Carolus ki konmela i en ziz Lakour Siprenm. I ti pret serman bomaten State House. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will Sete dan prezans Prezidan Danny Faure, Sef Ziz Mathilda Twomey, bann manm zidisyer, son fanmir, parmi lezot envite, ki Msye Brassey Ladline ti pret serman konman nouvo Master Lakour Siprenm. En Master i en ziz ki travay avek bann ka ki dan term legal i apel bann ka non konteste, par egzanp, apwent en egzekiter ler en dimoun i mor. Msye Ladline ti en mazistra senior e tyermenn Tribinal Lanplwa avan vin nouvo Master Lakour Siprenm. I en nouvo challenge, parski bann travay ki mon pou fer, i bann travay ki, konman en mazistra, en mazistra senior, mon pa'n direkteman angaze pour fer, antan ki bulk i konsernen. Me la, avek sa nouvo challenge, mon focus i lo travay ki mon annan pour fer, pa lo nanryen dot. Msye Adeline, ki ti konmans travay konman en ansenyan lekol segonder an 1982, i ranplas Ziz Helen Carolus, ki ti pret serman konman en Ziz Lakour Siprenm an Mars sa lannen. Menm ki in pran son nouvo pos konman nouvo Mazistra Lakour Siprenm, Msye Adeline in dir ki i pou konplet bann ka dan Lakour Mazistra ki ti deza pe travay lo la. En prizonnyen in ganny trete pour blesir kot klinik Anse Boileau granmaten, sa i swivan en bagar kot prizon Montagne Posée. Sirentandan prizon Raymond St Ange i dir ki sa bagar ti ariv ver minwi, kan en kondannen ti konmans lager avek lezot. En prizonnyen in bezwen resevwar tretman medikal swivan blesir ki in gannyen dan sa latak. Nou ti koz avek Msye Raymond St Ange par telefonn pour plis detay. Sa kondannen li menm li ti ganny blese, ti ganny tape lo latet. E enn de wounding lo deryer likou avek lebra avek leren. In ganny tire dan SIU, ti annan en lot kondannen nou ti sispekte ti enplike ladan, nou ti tir li, ti ganny mete dan isolation cell dan SIU li menm. E sa kondannen ki ti ganny blese, i ti ganny aporte kot, anmennen kot klinik Anse Boileau pour tretman medikal. I ti la, apre ti ganny retourn kot nou dan nou custody. So la, kondannen i stab, i pe dormi la. Ki bann kondannen ki vreman kot SIU li menm? Wi, i melanze. Dan kote sa building, i annan serten remandees ki separe avek, ki sipoze separe avek bann kondannen. E apre, i annan bann serten lifers, dimoun ki pe lo santans life avek nou. E de trwa dimoun ki, de trwa kondannen osi avek bann lezot santans, parey bann santans drog, santans lenportasyon, keksoz koumsa. Ki mannyer sitiasyon i ete li menm la an se moman? Sitiasyon i kalm. Sa keksoz in flare up dan en sel, dan en kaso, dan SIU li menm. E apard sa, ti napa okenn lensidan apard sa enn ki'n ganny deklare, ki'n ganny raporte. Be la, keksoz, loperasyon i normal depi bomaten, granmaten. Konbyen letan lanket pou ale pour sa lensidan la? Well, i pe mars ase vit. Mon'n pas serten lenformasyon avek nou bann zofisye ki asiste nou, byensir, avek lo kote lapolis. So, mon'n fini anvoy sa dan biro minis osi, in fini ganny enformen, enn de lenformasyon ki nou pe anmase, ki ase sansib, so mon pou koz plis lo la, ki pe ed nou, ki pe eklersi nou lo akoz sa lensidan in arive dan li menm, akoz lensidan pa arive zis koumsa. Ler keksoz i arive, i annan en rezon, e sa nou pe sort out la. Pour bann dimoun ki ti pe servi benzin rouz dan zot transpor ouswa lezot keksoz ki servi sa kalite karbiran, zot pou aprezan servi en solisyon ki apel Valve Master. Sa i en kalite solisyon ki dimoun pou servi ansanm avek benzin ver e i pou ranplas sa enn ki rouz. Sa sanzman in deza konmans pran lefe depi Mars sa lannen lo Praslin, La Digue e i pou konmanse sa semenn Mahé. Ozordi kot stasyon petrol Roche Caiman, ler lekip SBC ti'n pase, sa stasyon ti ankor pe ofer servis benzin rouz lo laponp. Parey labitid, François i ranpli son transpor avek sa benzin. Dezormen, i pou nepli ganny benzin rouz lo laponp ankor. Pe letan ou pe servi benzin rouz ou? Ya, en bon pe letan. Ok, ou krwar i pa pou fer okenn lefe lo ou transpor azout sa lot kemikal ladan? Ya, nou pa konnen, nou pa fer eksperyans. Sa, dapre SEYPEC, i en desizyon ki ti'n pran depi en pe letan, akoz zot ti pe vwar en rediksyon lo lakantite dimoun ki pe servi sa kalite benzin. Valve Master i en solisyon ki SEYPEC i servi pour azout ansanm avek benzin ver pour ranplas benzin rouz. Savedir en dimoun ki bezwen benzin rouz, sel keksoz ki annan pour li fer, se vini, pran son benzin ver, regarde lo laponp ki kantite lit benzin ver in mete dan son loto, e si in met 5 lit fuel, i annan pour li met 5 ml of sa Valve Master. E sa boutey i ganny design koumsa, akoz sa kliyan i pou kapab pez sa Valve Master, ler i peze, i pou vwar pour dir sa i monte. Si i regard dan lalimyer, ou pou vwar byen son bann mezir, ki bor sa solisyon i tonbe, savedir pou vwar si 1 ml, si 2 mililit, 3 mililit, e sa kantite ki bezwen mete, i anpli. Apre i debous la anler, apre i vide. Pa tou ki pou sorti, zis sa kantite ki in peze ki pou sorti. E sa Valve Master, i pou ganny distribye free avek tou sa ki bezwen. Sa solisyon ti ganny entrodwir 10 an pase pour ranplas benzin rouz ki annan diplon ladan. SEYPEC ti vwar li enportan sa letan pour fer sa ranplasman pour redwir polisyon ki sa kalite benzin i anmennen dan lanvironnman. Madanm Romain i dir ki SEYPEC i ofer trwa prodwi lo laponp. Sa i benzin ver, benzin rouz e dyezel. Bann operater stasyon petrol i bezwen stok sa bann prodwi kot zot stasyon petrol menm. Loperater stasyon petrol Roche Caiman, Mozanne Leon, i dir ki sa a permet li ganny plis lespas pour stok karbiran ki dimoun i rod plis. Nou vann 5000 lit ler par semenn. E benzin ver nou vann nou apepre 20,000 lit par zour. Me prezan ki letan ki nou ganny sa tank 15,000 lit, parey dan, parfwa nou stok i desann. Me nou bezwen granmaten fer sa demann avek SEYPEC. Me si ou annan ou 15,000 lit la, ou touzour annan en pe an plis dan supply ki pou kapab annan avek ou. Pa bezwen taye granmaten pour SEYPEC pour donn ou supply. Akoz ou deza annan en tank 15,000 la. Pli tar lafen Septanm, tou stasyon petrol pou pe donn sa servis e pou nepli annan benzin rouz. Touzour konsernan servis, SEYPEC in osi entrodwir peyman par kart ki'n konmanse sa mwan kot tou stasyon petrol. Avan sa, ti annan enn de stasyon ki ti ofer sa servis, me kliyan ti bezwen actually sorti dan zot loto, antre dan lofis, al fer son tranzaksyon peyman avek son kart, apre retournen. Pour la, ki nou'n fer, nou vwar pour dir nou anvi amelyor servis ki nou pe donn kliyan, savedir pour pli konvenab pour sa kliyan, nou'n fer sir ki lo tou bann laponp, kot tou bann laponp, nou pe deservi enn sa bann pti masin POS ki kliyan i kapab servi pour pey zot karbiran avek. E SEYPEC osi in fer sir pour dir ki tou bann travayer lo sa bann stasyon petrol in ganny antrennen lo ki mannyer pour servi sa bann masin, ki mannyer pour servi kliyan ki annan kart, e pour kapab rezoud bann problenm ki souleve avek sa tranzaksyon. E sa servis, mon mazinen, i pou ofer en leksperyans petet pli konvenab pour sa kliyan, akoz nou konnen pour dir manm piblik in toultan demande petet pour annan sa fasilite, e alor la nou'n vwar li konman en moman apropriye pour nou ofer sa servis. Ners ki form parti Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, pou aprezan kapab diferansye travay ki zot fer pour Minister Lasante ek sa ki zot fer pour sa lasosyasyon. Sa i gras a en nouvo lofis ki'n ouver Mont Fleuri pour sa lasosyasyon. Sa lannen, Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, pe selebre 42 an depi ki i ti ganny etabli an 1976. E pour mark sa laniverser, sa lasosyasyon in ganny son prop lofis. Sete Prezidan NAS, Rosie Bistoquet, ki ti ganny loner pour koup riban e ofisyelman ouver sa lofis, ki baze dan nouvo batiman KIA Complex Mont Fleuri, vizavi bus stop obor Pintec. Sekreter sa lasosyasyon, Monica Servina, i dir ki sa landrwa pou ganny servi pour donn ners lasistans ek konsey. Zot tou, zot travay dan Minister Lasante e i pli etik pour zot kapab separ zot lekor avek zot travay. Akoz la nou annan sa lofis, zot kapab apre ler travay vini, vin fer bann aktivite dan sa lofis rather than dan zot plas travay. Epi osi tou i pou ed bann manm ki zot pou santi zot pli alez pour zot vin diskit keksoz, si zot annan bann konsern, si zot annan bann issues, pour zot vin diskite dan en plas ki pa kot zot ganny anplwaye. Nous les supplions humblement pour qu'il bénisse ce nouveau bâtiment, qu'il donne encore force et courage, espérance et joie à vous tous qui êtes ici, vous qui vous donnez pour les soins. Apre ki Per Patrick Mabiana ti'n fini beni sa lofis, Prezidan NAS ti pran laparol an dizan ki sa biro i donn sa lasosyasyon en landrwa pour organiz tou son bann aktivite pour ki bann manm pa servi letan e resours minister. It is the first time, first ever, that we have really moved out, especially from the Ministry of Health. And because most of us are employees of the Ministry of Health, and now we are in a position whereby this office will not only offers operational tasks, but it will support the nurses in relations to whatever situation they are in, for counseling, for any issues that may arise. At least now they know that they have a physical address to address their issues to. Apard sa lofis, en lot lakonplisman ki sa lasosyasyon in fer i an rezilta lamars ki zot ti fer lannen pase. Aprezan nou kapab diskit avek minis bann issues ki konsern bann ners. Sa mon kapab dir i en keksoz ki nou'n akonpli depi ler ki nou ti fer sa lamars. Me lasosyasyon in osi konfirmen ki pa tou konsern ki zot in met devan minister ki'n ganny adrese. Tou manm Lasanble Nasyonal pou zwenn dan en miting pour zot travay demen ziska Vandredi. Zot miting pou konsantre lo bann prozedlwa pour amann lalwa Kod Sivil. Miting pou fer dan Members Lounge, sa i lasal detant pour manm Lasanble Nasyonal. Rezon pour sa seri miting ki manm Lasanble pou fer dan Members Lounge, se pour diskite e rod leklersisman avek bann eksper ki'n ed Komite Prozedlwa Sesel formil bann prozedlwa pour amann lalwa Kod Sivil. Normalman, se Komite Prozedlwa dan Lasanble Nasyonal ki zwenn avek bann eksper ler i annan en prozedlwa ki pou al devan Lasanble Nasyonal. Me Zofisye Relasyon Piblik ek Kominikasyon kot Lasanble Nasyonal, Alexandria Faure, in dir ki lalwa Kod Sivil i enn ki tre enportan, alors lezot manm in eksprim lentere pour zot vin pli ofe avek son konteni. Civil Code i konsern bann lalwa leritaz, maryaz, e i enpakte sak endividi. Alors, bann manm in eksprim zot konsern e avek lentere pour zot diskit en pe plis lo sa Civil Code avan ki zot fer deba lo la. Alors, nou'n deside pour fer en miting komite an deor Chamber avek bann stakeholders lokal ek enternasyonal ki'n ed Civil Code Committee Sesel, ki zot dan pei, e ansanm avek Bills Committee, nou pe fer sa miting pour ankouraz en pe plis diskisyon lo sa Bill. E, of course, sa miting pou an direk e nou'n dedye en semenn antye pour sa bann diskisyon. E ler diskisyon in fini, nou pou pran dezyenm reading sa Bill, e la ki bann deba ofisyel pou konmanse lo la. Pou annan trwa eksper enternasyonal, Attorney Zeneral pou osi prezan e miting pou dirize par Speaker Lasanble. Dokiman Kod Sivil i enn avek en kantite konteni, Manmzel Faure in dir ki Members Lounge i meyer landrwa pour fer diskisyon lo sa dokiman. Nou pe al dan sa Members Lounge pour nou kapab fasilit tou dimoun, sa bann stakeholders e osi tou bann manm ki zot pou dan en setting ki zot pou en pe pli konfortab pour zot demann kestyon e pour zot eksprim zot konsern kekfwa lo serten detay lo sa Bill. So, sanmenm sa nou pe fer li dan Members Lounge. Miting Lasanble dan Members Lounge pou transmet an direk lo SBC1 avek Radio Sesel. Eski SBC i prodwi ase progranm lokal? Sa ti enn parmi bann kestyon dan sa survey pour konn lopinyon piblik lo servis ki i ofer e ki mannyer i kapab amelyore. Sa survey de semenn ti konmans le 22 mwan pase. Dan sa survey, ti annan 536 partisipan. Plis dimoun in dir ki progranm lokal ki SBC i prodwi ase, me ki ankor kapab amelyore, i sport ek nouvel. Par kont, bokou in dir ki SBC pa prodwi ase progranm lokal, tel ki film, progranm lasante, progranm lo realite ek stil lavi, e progranm pour zanfan. Bann keksoz ki SBC in dir i anvizaze amelyore. SBC ti fer sa survey le 22 Zen pandan en peryod de semenn. Sa i pour konn lopinyon piblik lo servis ki i ofer e ki mannyer i kapab amelyore. SBC in dir ki son proses survey pou ganny fer dan trwa faz. Sa i pou evite ki annan bokou kestyon parey sa enn ki'n fer resaman, kot dimoun in dir ki 87 kestyon i tro bokou. Nou a diviz li dan trwa diferan konponan. Nou ava annan pour radyo, nou ava annan pour televizyon, apre nou ava annan pour nouvel. E nou ava fer li diferan peryod lannen, olye fer li tou ansanm en sel kou. Apre osi, dimoun in dir nou pour dir petet timing ki nou ti'n swazir, i letan mwan Zen, Zilyet, i mwan kot i annan bokou levennman nasyonal pou konmanse, e apre osi, menm letan kot i annan Lakoup Mondyal. Dimoun in dir nou petet i pa ti meyer letan pour nou pe fer sa survey, in enfliyans petet en pti pe zot lentere pour partisipe. Sa osi nou'n pran an kont, nou pou regard byen moman apropriye pour nou, letan nou fer nou prosen survey. SBC i anvizaze fer sa survey toulezan. Anfet, dimoun i kapab vwar rezilta sa survey lo sit web SBC, www.sbc.sc. Lotorite Lavyasyon Sivil, CAA, e O Komiser Sesel Sidafrik in konfirmen ki enn son travayer in mor Sidafrik. Bertrand Bijou, ki en kontroler trafik aeryen kot Erport Enternasyonal Sesel, ti Sidafrik pe swiv en formasyon kot Kolez Servis Trafik Aeryen ek Navigasyon Johannesburg, ansanm avek omwen kat lezot Seselwa. CAA pa'n donn plis detay e sirkonstans son lanmor pa tro kler. I annan rapor ki i ti ganny trouve dan son lasanm. Bertrand, ki annan 24 an, i garson Gérard ek Chantal Bijou, ki toulede travay kot Lotorite Meteorolozi Sesel. O Komiser Sidafrik, CAA, Lakademi Formasyon Lavyasyon e son fanmir pe fer prosedir pour anmenn son lekor isi. Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz felisitasyon pour son konfrer Franse Emmanuel Macron lo viktwar lekip foutbol Franse dan final Lakoup Mondyal FIFA 2018 an Mosko, sa ti Larisi yer. Sef Deta Seselwa in dir ki bann telespektater atraver lemonn, an kontan bann isi, ti'n swiv avek latansyon e admirasyon devan zot bann lekran tou bann zes, aksyon e sikse sa lekip des Bleus. Prezidan Faure i dir dan son mesaz ki nou'n pran plezir swiv zot konpetans teknik e taktik ki pa ti rezilta ni lasans ou en kado, me ti plito rezilta en bon preparasyon e perseverans. Touzour dan Lakoup Mondyal, nou vwar ki en gran nonm dimoun ki kontan foutbol ti'n desann dan diferan landrwa anvil yer swar pour vin regard final Lakoup Mondyal ant Lafrans avek Lakrwasi. Nou lekip ti pase pour vwar en pe latmosfer. Premye landrwa kot nou ti pase, kot bann siporter foutbol ti'n rasanble, ti kot Lasose, kot dimoun i pran bato pour al Sainte Anne. Bann pti grenas lapli ti pe tonbe detanzantan laba, me sa pa ti anpes bann dimoun vin regard sa final Lakoup Mondyal ant Lakrwasi ek Lafrans dan zot transpor lo en gran lekran. Se mon ti siport Netherlands pa'n arive, mon dezyenm tim Lafrans, depi konmansman ziska la. Ki mannyer ou war zot pe fer la dan final pour le moman? Me mon pe war bann la pe debrouye ase normal, pe donn nou sa lankourazman isi dan Sesel, bann dimoun siport Lafrans. La nou swete nou ganny sa World Cup byen la. La i de lwen la. Mon vin get World Cup isi, parey tou Seselwa, nou amize nou tou. Me lagrand, si nou gannyen, nou fete nou tou ansanm. Mon menm mon vwar Lafrans ki pou gannyen. Sa ki mon pe vwar, vi ki mon tim la dormi byen boner. Lekel ki ou tim? Germany, me selman antouka, pa kapab fer tapaz, si pou dormi byen, pou nou dormi boner, antouka. Akoz ou'n deside vin la, petet pa regard dan lakour? I pli kour. Ou pou dan lakour, wi, pou pli bon, pe relax, me selman, wi, latmosfer, ek dimoun, sa ki gannyen, nou siporte, nou selebre, fer pli gou, nou tou ansanm, e nou ere pour nou gard sa viktwar. En lot landrwa kot enn de dimoun ti pe regard foutbol, ti kot Carrefour des Arts, obor Bibliotek Nasyonal. Mon siporter Angle. Vi ki Lakrwasi in bat mon tim, mon pe siport Franse pour aswar. All the way Franse pe pran lakoup. E nou fer, si nou pe pran lakoup, nou ganny dezyenm star lo nou ledo ozordi. Mon'n vin la pour donn en sipor Lakrwasi. Lakrwasi, be, akoz sa pti pei, kot i sorti laba, long distans, kot in arive, tro for. E ler nou ti ariv kot Box to Box, kot ansyen Zardin Zanfan, laba osi, latmosfer pa ti tro mal. Lafrans, bon tim mon siporte, bon pe letan osi. Mon pa'n zanmen siport okenn lot tim, e mon siport Les Bleus, e se sa ki mon kontan. Mon Lafrans i pran World Cup, akoz mon war depi konmansman, a foutbol ki i ti pe zwe, i ti pe zwe en foutbol for, e sa ki mon apresye ek li. Mersi pour swiv. Bonswar.